Atu sangpen atu. Seraphim te na vahchoi jing jing un tin. Gabriel jong na dinpi jing jing ka Pathen. Nang ka thangvah uve Hepa. Na chate hi Hepa, ipi ka hi uva, hibang lom lom a nei ngailut u ham Hepa. Na mi lungsetna cheng dinga hung kilom lou hi. Hibanga sei ngai lou. Kum ni lhing dai tan Hepa na lungsetna nei vil nau. Tuni phat chan geiya jong ipi kibol ham ti jong het ding jong ko lou ho. Hitabanga nam chavai tah kahi uve ka gel to. Hijongle nei ngailut uva. Na chate nei vil jing uve. Hepa kidang behseh e. Na mi lungset nei, Hepa kidang nei, nei ngailut uve. Na mi lungsetna jal a, Hepa tuni chan geiya na phatna ka chan u. Tahsa jong lhagao a jong nangman nei pui jing jing uve ka kipah uve, nang ka thangvah uve Hepa. Nei them jou hijongle veng nangma mi lungsetna hi Hepa. Iti nom a, ichan geiya nei lungset u ham, keima mi tete jong hibanga nei lungsetna. Ka sopi ho, na chate dang jong hin Hepa nangman he, nang le na lungset ding dan, o, phatthei na boh ding dan ka mudoh na hi. Ajeh chu keiman jong imacha, chutabanga chu. Nangma lunglhaina hinkho, hinkho pha jong ka nei deh poi hijongle. Na lungsetna nei chan. O, Hepa. Ka kipah e Pa. Phat chesa ka hinkho ho ka nung vet nai le. Tun banga ichan chan a na lungsetna nei chan ding ho hi ka geldoh jou poi. Hijongle na lungsetna nei pe jing a, nei lamkai jing a. Jan hita jong chun Doctor Hegin in Pathen in na lungsetna ho na sutna chun June 26 nia chun na sun hei e tin. Ka vet nai le Chiang Mai a ka um lai a na lungsetna ho jong chu ka na sun hei in. Ka gel lai le. Keima sese na lungsetna ho jong hi ka chin jou lou ka ti dam. Hepa, hibanga hi ka nam u nei ngailut uve. Tuchung Gabriel in Pakai, Pakai lunghanna, Pakai in na tahsa lunggel u asang e tia, Pakai in na phoh nom e ti dang, kilamdan ka jauvin, phamo ka sa lheh nahi Hepa. Henge, tuni chan geiya na tahsan lou lai ho vang hi Hepa na phoh dinga hung kilom tah kahi tauvin ahi. Avel vel a, kum ijat phat ijat nei ngah u ahi. Ahinla na lungsetna chate. Na ngailutna tahsan, na tahsan chate vang Hepa lungset tah in hin phoh in Hepa. Alhao sen tin Hepa. Alai u nate lungset tah in Hepa nangma onem, nangma kithopi ding jong ngaichan ka ngah jing uve Hepa. Ahinla Hepa, na semsa na chate kahi uvin nang thu thu kahi. Na deilam lam in nei se diuvin la. Nangma deilam in kho theng. Nangma deilam. Nang ngailutna phat phat tah a na chate nei mapui uva. Vana na lungchan akim banga, leiya jong na lungchan kim dingin nei pui. Na vanmi hong nei solpi, nei koipiu. Chutobanga chu cherub jong ka dalhahpi uve. Michael jong ka dalhahpi uve natin. Hepa, hibang lom lom a na ngailut, na ngailut chang dia kilom jong kahi pouve Hepa. Hijongle na ngailutna jal a, Hepa, tante neilou a nei vil jing uve. Na loupi e, na loupi e Hepa, ka thangvah uve, ka vahchoi uve Hepa. Loupina thangvahna vahchoina tonsot, na tonsot na ngai jing hen Hepa. Tuni phat in Hepa, na chate nanga ka kipah uve. Athao nom e nahung kiding. Nga la leng kam tauve Hepa. Hiche kilhonna tuni chan geiya tahsan lou lai sopi ho simsen louvin tu chunga nangman nahin tahsan be diu ka taona ahi, Hepa. Loupi thangvahna nousena ngai hihen, Hepa, tunia ka kimanchahna jouseu nangma phatna hihen. Jing nikho teng jongle nangma ngailutna jal a, nangma houna phat nomtah chang cheh dingin na phatna in puihoi uvin tia ka tao ahi. Ei lungset pen u ka Pakai Jesu Christa min ka taonau nei sanpeh un. Amen.